Alright, ayan, naimbag ng oras na amin na sangapada. Manipod dito'y Nemars Studio. At to'y manin na sumangbay ti programa nga na pauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakaibasan ti surat, pakasaritaan ti parikot iti biyag, ti may sa pagayam tayo nga problema. Kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kaya tuy manen ni kasin nyo iyong Ruiz. Nga umay manen mang tedbiyag ti may sa nga pakasaritaan nga ti udi nakit ada parikot na nga intay to balakadan. Ti problem of the day, the Ivan ken ni Jelay nga napauluan iti engineer ken maestra. Engineer ken maestra. Anya nga ta ti apeng nga ta kasi ti paulo na engineer nga ta ni Ivan ket maestra met ni Jelay. Anya nga ta ti pakasaritaan da ken anya met ti parikod da nga kayat da nga pabalakadan kada tayo mga kasin. Alright, iti dati nga gundawa hindi nga ro din rugyan nga ibasa dati pakasaritaan nga napadayawan nga maikanbiag ita nga malem. The problem of the day, the Ivan ken ni Jelay nga napauluan iti engineer ken maestra. Sagudayan nga ro ti surat ni or the Ivan ken ni Jelay. Dear Kasin, sagbay man ti amin kasin yung kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yu dita Nemars Studio. Kablawang pa itinaragsak ka ba nagbibuyad dagiti naruway nga kanayon nga mang subsubaybay iti deto nga programa. Na-SM kami nga agasawa nga agbibuya kadagiti na dumaduma nga programa nyo iti Facebook. Idi damo ni ididamo ket kaslang mabaduyan kami angim idita masansanan nga agdingdingeg kami kadigiti na dumaduma nga pakasaritaan ket kanayon metten di panagbuya mi ta adulaonay dagiti mapidot mi nga adal nang runa kada kami nga gasawa nga mangrugrugi pay laeng. Ket adun dagiti pakarelatan mi kadagiti na dumaduma nga pakasaritaan nga ingkay ikan biyak. Adumet dagiti maipakat mi nga balakad manipod kadagiti agkakalaing nga para balakad yo. Nasapa kami ngamin nga nagasawa kasinyong. Teenager kami, idita na addaan kami iti anak. No pay kasta, tinakderan min, ti nagbalin nga pangadeng mi, nga nagasawa kami, imbes kuma nga agad-adal kami iti kolehyo, akas ti kayat dagiti naganak kada kami. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong keno anya ti parikot mi, kas ti man nga rugyak ti amin. Jelay. Oh, Ivan. Dualawas laengin. Agturpos tayon iti agturpos tayon iti high school. Ada ka din iti napanunot mo nga alain na kurso iti kolehyo. Wenno, ada ka di panggip mo nga agbasa, ituloy iti panagbasa iti kolehyo. Ay, kayat kula unay iti makaturpos iti kolehyo, Ivan. Uri mo't siyak. Ngamin, arapaap ko ti agbalin nga maestra. Ketsi ka, anya mo ti alaim ang kurso. Ay, ape nga nagsen na ay ka, Ivan. Problema nga rod, Jelay. Ninanang. Ape anya ti problema. Tingarod kayat na nga alaik a kurso, kat saan mat nga isu ti kayat kong alaan. Anya? Anya ka diti kayat mo akurso, ken anya ka diti kayat ni nanang mo nga alaem akurso. Kayat ko nga minti agbalin nga engineer. Ang imtimit kayat ni nanang. Uray deti nalaklakala ko makanon nga kurso. Uray business kanulatan, taag negosyo akto kanon. Ang imanya marud ti amok ti negosyo kat sa anak met nga business minded. Ti kayat ko agbalinak ka engineer.
Ta arapaap ko, ti agipatakder iti dadak kala building. Kasya ti arapaap ko. Ala, agpada ta mamadgayam ti parikot aya. Ivan. Anya? Anya ti gayet mo asawan, Jelay. Maluksawak launay nga rod kinitatang. Tati kayat ko nga kurso, ket education. Takayat ko nga rod ken arapaap ko ti agbalin nga maestra. Idi pala ubingak, arapaap ko ti mangisuro kadagiti ubing. Oket, anya nga rod ti problema. Timit kayat ni tatang. Nars ka no, taiso ka no ti uso. Ken mabalinak to ka no nga agabrod. Ay? Ket di mo ka di kayat ti agbalin nga nars. Adumetin digiti mga ala iti kinanars. Ken agpaisumot ni tatang mo. Uwi nangim saan ba't nga iso ti kayat ko? Pilitik nga ti bagik. No saan kumot nga kayat ti agbalin nga nars? Sa bagay, ustumot kit diti kunam taoray mo't siya. Saan mo't nababalin nga pilitik ti bagik nga agbalin nga businessman. No agbalin mo't nga engineer ti kayat ko. Kasano nga tangarod aya? Kadasik to ulit nga kasarita ni tatang. Nabaring maalukoy ko isuna. Nga kinamaestra ti alaik nga kurso iti kolehiyo. Kastamot iti panggap ko. Panggap ko ba't nga kasarita ni nanang. Tapno no, umanugot nga kina-engineer ti alaik nga kurso. Uri karigata ko na nga tulungan ni nanang. Uri ag part-time job ako. Uri ag working student tak. No man ti rason na kat nangina dahil nga kurso. Ay na. Jak lakid di ma-imagine ti bagay nga agadal iti nursing no. Saan ko ba't akayat? Uri mo tsak. Saan ko ba't nga maiyolo dahil ta business nga kurso. No ti kina-engineer mo ti kayat ko. Dano ko nakasaganan nga pag-enroll mo, Jelay, balasan ko. Right. Kaano nga rod, tipanggap mo nga mapanag-enroll? Jack pa mo, tatang. Anya? Anya nga di mo amo? Di yumat kayat namin, dati kursong kakayat ko nga alaan. Anya? Di mo't nagsarita tan? Nagsarita ta Angim sa anak ba't ni manugot? Iti kayat yung nga kurso nga alaig, tatang. Ay na, deta ka manan, Jelay. Anya, aya nga kayat mula unay tagbalin nga maestra. Idinto nga, mabalin ka mat nga agbalin nga nars. Amom nagado dagiti amu tayo, kaaruba tayo, gagayem kung kakabagyan tayo nga nagnarseng. Kaya itadada siya abroad, nagdadakkel ti sweldo da. Napintas ti biyag da itan. Napintas nagpeso ti biyag da tatang. At isungurot ti kayat da. Angim siya, kinamaestra ti kayat ko. Ay, biga kayat mo ti kinamaestra. Ay, saan amin nga agtetek iti kinamaestra ket mapagasatan nga maadaan iti natalgad ka trabaho. At dadto peti kakasidsid mo. Nga maestra angim di damat makasarag iti eskwela. At agkurkurang mo iti pagsirkad na nga eskwela. Angim isungor ti kayat ko, tatang. Ubingak pa'y arapaap kon di agbalin nga maestra. Ay, di mo pa'y maawatan dayta. Arapaap mo la dayta, idi ubing ka. At makitkitam dagiti mamaestra. Angim, samon to la maamires ti ibagbagaking ka. Into no, mariknamon tiriga ti biyag. Api, disente met nga trabaho ti kinamaestra. Adumit dita digiti nabalay giti biyag na nga mamaestra. Ay wan ngam saan nga iti abay. Kaaduan nga maestra, nagbaak kahit mo karon ti agbaak. Anya? Saan mo't atatang? Saan nagpaiso dayta? Anya nga saan? Nagadot abamok nga maestra nga baak.
Gan nakaburburing data nga trabaho. Kaya't mo, kanayong ka nga agong ungat. Agong ungat ka kadagiti ubing nga isursuram. Anya? Alis to ka pa abu makait, no day tati trabahom to. Kat api ngamin nga dakiti mang isuro tatang. Wala ta siyak ti mang paadal king ka. Wala nga siyak mo ti agadal tatang. Siyak to mo ti agtrabaho saan man kanda kayo. Panpanunotag lang ti pagsaya at manak ko. Iso nga saan mo nga tagidaksen, nagdi bagbagaking ka. Agiyaman kanto kanyak, no may sakanton anars, kat maka-abroad kan down. Saan ko nga ron kahit ti aga-abroad tatang? Di kahit ko agbaling na maestra. Ay, awan ti mabalinam ka ron. Tasyak mo, ti magpaadal king ka. Nang, ay nang kunak ko ma. Nang, talaga ka di nga, diyo kaya't nga, engineering ti alay ka kurso iti kolehiyo. Ay nga, dayta ka manan, ha, Ivan. Namin ado nga nagsaritaan ta daytan. Unang, saan nga makaanay ti matmat gadak, tapno no masuportarak dayta nga arapaap mo. Nangina dayta nga kurso anak ko. Ay na, kumita ka la ditan, no? Di mo kahit ti business-related course. Ure, conforme ditan. Napiyala nga makaradwar ka iti kolehiyo. Ang saan nga kasta ti arapaap ko, nanang. Saan nga di basta-basta latan makaradwara. Kat anya nga ron ti mabalinan ta, anak ko. Kat kasto'y madlaing ti masapsapulak. Saan ko nga kabailan nga pagadalin ka iti engineering. Dayta kayat mo nga kurso ta. Ay na, 5 taon dayta. Amom ka di? Unang. Oh, agasam ta 5 taon nga pagadalin ka. Nga nakangin-ngina dayta nga kurso. Amangan kat do di kanto kabailanan nga pagadalin kalpasan iti umunang nga tawin mo paylaan. Anya? Uri tulungan kayo, nanang. Anya tikit mo asawan. Anya ko mati maitulong mo, kanyak. Kat saan mo nga ipilit dahit nga kayat mo nga kurso. No, anya di ti mabalin nga, kabailaklaan nga, kat iso ti alaang ng kurso, no talaga kayat mo ti agturpos iti kolehiyo, saan ka nga agpili-pili iti kurson. Muna nga marapaan ko ti agbalin nga engineer, nanang. Ay na, ayan, di ka makaaw-awat ka talaga. Ure ka sanot, ayat mo nga agbaling nga engineer anak ko. Saan kumat nga mapaggudwa ti bagik tapno matustusak. Nagita nga kasapulam. Nangrula ka dayta nga kurso nga kayat mo. Ay, ano Diyos ko, ayan may stressak magkingkan. Anya nga rod nang, saan kung tumadlang nga mayulo ti agadal, no saan nga ti kayat ko nga kurso ti alaeg. Ay na, ayakit. Makaamu kamutin sursurwam ay na Ivan, bigbigatan na. Oh, kumusta ti pa nakasaritam kay ni nanang mo, Ivan? Talagang natangkin ti puso ni nanang. Ha? Saan nalagta kaya? Ti kayat na. Uri kumporme lata ditan nga kurso. Tapno lama ko na kano nga makaturpo sa kiti kolehiyo. Ay, kitsi ka. Kumusta mo ti panakisaritam kay ni tatang mo, Jelay? Kastamat ti parikot ko kay ni tatang. Oh, dilata kayat na agbalinak nga nurse. No saan ka no nga nurse? Sursurwek ka no ti computer. Tanagita ka no ti indaman dya abroad. Oh, talaga nga ipilit na nga. Mangala ka iti kurso nga mabalin kanto nga. Mabalin mo tong aramatan nga mapandya abroad. Uwan nga paiso. Ang saan ba kayo ti arapaap ko? Kaya't ko nga talaga iti agbaling nga maestra. Saan nga rod kit iso na matlaing ti mabalin nga mang paadal kanyag. Awan mati sa bali nga makatulong kanya. Ay. Uri siyak. Ilaeng mat nanang ti makatulong kanya. Ang MD nak mat maawatan kundi namat suportaran ti kayat ko. Di namat suportaran ti arapaap ko iti biyag ngagbalin nga may isa nga engineer. Oh, kanya nga rod ti plano mita, Ivan. Jakmat nga rod kayat. Nga urean niya latang nga kurson ti alaek iti kolehiyo. Ha? No kasta?
Saan ka nga ginroll? Mapanakas ta. Ngimdeta, pilitik ti bagi. Nga sursurwen ti banag nga saan kumit nga kayat. Kitsi ka, Jelay. Anyang iti plano. Tsaka mo. Angin mo sa anak nga agbasa. Amangan mat no ilaksid nak ni tatang. No sa anak nga umanugot ti kayat na nga alay ka kurso iti koleyo. Amangan no. Amangan no kagura na kat. Amangan no pagtalawin na kiti balay mi. Ha? Saan mat siguro, Jelay? Saman, amok ni tatang. No puraw ko na puraw. Ay, problema nga talaga dayta. Ay na. Imbag lagi din tata kalata nga pag-ibagbaga akti problema ka, Ivan. Ang giyaman akbat ko yung ka, Jelay. Tamayab kas ko ti karirik na amin nga sakit tinakim ko kininanang king ka. Kastamat nga talaga ti agpinpinatag. Imbag kit di tasaan pa nga amo ni nanang nga agayan ayatan. Ti amuda agpagayam talaeng. Kastamet ni tatang. Saan ko pa nga imbagakin ko na ta sigurado lakid di nga maluksaw ken kaguran at. Ay, imbag lakid din ta. Datalaeng ti makaamo ti relasyon ta. Angin problema ta. Di datamot suportaran kadagiti arapaap ta. Anya nga tangarot ti aramidin ta, Ivan. Kwa, Jelay. Anya nga tano. Saan talatan nga enroll? Anya? Kit sigurado nga pagtalawin at titatagin niya balay mi. Sigurado laki di nga ilaksid na. Unang kay samot dita ipilit ta. Ipilit ta ti agbasa o di tambot kaya ti kurso nga lain ta. Anya nga ro ti aramidin ta. Kwa. No bilang laing ta pagtalawin na kanitatang mo. Bayam. Dumalawak na nga ro din niya balay. Anya? Anya ti kahit mo saan, Ivan? Agabang talatan. Anya? Sumapul ta iti pagkasiraan ta nga. Uri kwarto laeng. Tapos, agdenatan? Agasawatan? Saan ka dingad at nga di ta magunot ti arapaap tanong kas jay? Kwa? Saan? Saan ba't siguro? Jelay? Agtrabaho talatan. Tamak tapno makaurnong ta iti pagadaltan to. Uri makatawin laeng. Sa tanto agiddan matlagen rol, iti kurso nga kayat tanto. Anya? Agtrabaho ta? Wen uri may sa tawon laeng. Tano makaurnong tan, mabalintan ton iti agenrol, iti kayat ta nga kurso. Taday tamet ti problema ta. Saan ta maipilit ka datatang kinanang ta ti kayat ta akurso, ta isudamet ti mangpaadal ka data. Ngayon no data ti mangpaadal iti bagbagita, awan ti mabalinandan. Ang kasapulan ka ding agden nata? Kit, anya ko mati problema, agayan ayat tamet, Jelay. Ken may sa, kaysa deta agabang ta iti duwa nga kwarto. Adda nga dita makaurnong no kasta ngamin ket doble gastos no kwa. Ngem kasano nga rodin no mailawan ta. Agan anad talaang, Jelay. Panunutan ta kanayon. Deti arapaap ta, aramidin ta ti amin. Tapno ti kasta, magunod ta ti arapaap ta iti biyag. Sa bagay, ustot ako na, Ivan. Adda kadatan, no pailawan ta. Adda kadatan, no masulisog ta. Wen, ikariking ka, Jelay. Agan anad ta, saan ko nga ipalubos. Nga saan ta nga maituloy ti arapaap ta iti biyag. Agden nataman,
Ngem saan tanto nga baybayan dagiti arapaap ta. Ikarik, agturpus tanto nga dua iti kolehiyo iti kurso akayat ta jelay. Tagiamanak, Ivan. Kayat ko dayta nga singasing mo. Oh, no kasta, pagtulagan ta nga Roden, no kaano ta, nga rugyan ti plano ta. Sige. Ay, imbaglakit din, Jelay. Tanaanos kin nasingpet dati landlady ta dito'y pagabangan ta nga kwarto. Ngamin, imanugot nga, data ket agupa dito'y. Ket sigod ka no nga, iparit na dagiti agagayem Wano dati agnobya nga agkasera nga saan mo't nga nagasawa. Ngem gaputa imbaga nga agad adal, hanta nga agad adal, gaputa inlawlawag kumot nga agtrabaho ta. Iso nga manugot. Timid lakit di parit na, ket dati estudyante nga agnobya nga agkasera iti may mesa nga silid. Wen nga rod, Ivan, nasaya atilan lady ta. Ken maysa, iso pa yan ti mulong tapno makasapol ta iti pagtrabahuan ta. Wen nga rod, ti pagmayatan na, may sapay nga kumpanya ti pagtrabahuan ta. Iso nga kanayon talatang agkit-kita. Iso pa'y siguro ka talaga nga naikad din nga mapasamak ti amin, Ivan. Iso siguro, ti naikari nga, naiyurit nga gasat ta. Uwin nga rod. Anusan ta laeng, Jelay? Uri makatawin laeng. Barbaring makaurnong tanton iti pag-enroll ta. Pag-adal ta iti kolehiyo. Kasta nga agpaiso ti planok. Ang aguri ka. Oh, apay. Nagbanglo ka, Jelay. Ha? Kadi. Dati sabon nga susarek. Oh. Isumat ti pinagsabon mo saan ka di? Tagkasabon tamat? Uwan nga saan ko maangot ti bagik. Sikat ti mga angot ko. Anya ti kahit mo asawan. Nagganas ka nga rakupan. Gaputan nakabangbang luka, Jelay. Oy, Ivan, nagkari ka kanyak. Nga niya. Nga. Agden nata iti may nga silid. Ngimliklikan ta dagiti banag nga pakasulisugan ta. Amangan no anya. Amangan no masulisog ta. Amangan no mailawan ta. Ay, saan mo siguro? Kin agan anad ta met. Timbagak ken kay di. Agan anad ta. Saan ta ngay palubos. Nga makaaramid ta iti makadadail iti panggap ta nga makaurnong ta. Nga makapag-aadal tan tumalakuleyo. Oh, saan kumot ngayon baga nga? Liklikan ta ti agin narakop, tunggal maangot ta ti may sakin maysa nga nabanglo. Saan ka di? Oy. No anyaman ti pampanunotem, Ivan. Liklika mon, sardeng mon, madiday ta. Apay, di mo ka di kayat nga aprusang ka kinarakopeng. Ay, uy, Ivan. Ivan. Oh, apay. Awa matidagas na. Agayan ayat ta, Jelay. Uwanim, amangan no kasta, no kwa. Amangan no anya. Ay na, agan anad taman. Ay na, di ka di mailiw. Unangin, agpatingga talaing ti inagag idi. Ta siyempre, saan tamot kagdindin na. Ken, di damat awan ba ti makaamoy ti maipapan iti relasyon ta. Kat ita, duwa talaeng dito silid. Nga awan ti makakita ka data. Nga awan ti makalapid iti anyaman nga panggap ta nga ramiden. Amangan na may lawan ta. Promise, Jelay. Promise saan ko nga ipalubos nga
Agbunga diti aramitin ta. Uy, mabuti nga, Ivan. Anya, di mo ka di kayat? Itan, nawayatan nga mga ramid di kiti kayat ta. Nawayak nga, nawaya ako nga mga pros iti na dumaduma nga paset ti paghim. Kas kumaday ta. Ay! Apay. Gari ka, ikatik ka ron. Sorry. Abi nga inikat mo. Nagkikis ka nga ron. Sige lang. Anya, naganas nga ron. Ay, so kaya mo nga aprusak ti barukong mo. Ivan. Mabaling ka di nga. Agkakda kita bibig mo, Jelay. Sige, Ivan. Iyan tangay tap aprusa mo ta barukong ko. Sige, ituloy-tuloy tan. Basta agan anad ta. Wen, Jelay. Di ta ipalubos nga. Agbunga ti anyaman nga ramidin ta. Ikariking ka. Sa anak nga siksikugan. Wen, saan kumit kidi nga panggap nga iputok di uneg? Ha? Promise. Saan ko nga iputok di uneg mo? Irwar ko. Ag-withdraw bala. Apay amom da kita. Ha? Mangmangig ko kada kiti gagayem ko nga adan padas na. Ha? Sige. Nulakid di. Sigurado ka kada kita ibagbagam. Nga tsak agsikog. Si papalubos akon. Ivan. Ay, nagyaman nak, Jelay. Agkan ka nga Ruden. Sige. Jelay. Nagsamit na giti babig mo. Naglok na. Naggaanas nga ama-amalan. Ikatek nga Ruden ti pagan-anay mo, Jelay. Sige. Daytan. Wow. Itaklain nga makita ti pakabuklam. Ad-adan ti rugsok. Mabaling ka di nga amalak. Ti barukong mo. Sige, makaamu ka. Basta ti karim atong palam nga dinaksiksikugan. Tapno no, maaramid ta. Dagiti plano ta. Ti rason no api nga, ti malawak di balay. Kat ti malaw ka mat. Kat nagdenatan iti may sa nga silid. Agtrabaho ta. Iti lasod ti makatawan. Tapno makaurnong ta. Tainton makaurnong ta. Sige. Ivan. Diyak pa'y nailipas di bagbaga kinamalamon. Ituloy ko nga di bagbaga. Saan? Ituloy mo nga amalan. Sige. Ivan. Ivan, papanam. Pumababaak lang. Apa anya ti panggap mo, anya ti plano. Papanam. Basta, mabibuyak laeng kadigiti video da ito ngem ipadas ta. Sige. Agkayang ka, Jelay. Apay, uy, papanam. Basta, bye-bye anak lata. Uy. Saan mo nga ikapit na kita lupom, Ha? Agkayang ka. Tapos saan nga maipit ti ulo? Tapos sa anak nga mabikil. Apay, anya ka di ayat aramidim tita. Basta nga rod. Tuladik laeng dati mabibuyak no kwa. Ha? Anya ka di day jay. Basta. Agkayang ka pa eh. Naitan. Ivan! Apay. Di mo ka di kayat? Ay, saman. Ituloy mo. Alay, ituloy mo. Ay, hindi sa anak nga dumudum.
Saan? Itapin namin nga insarding mo. Ah. Mm, mm, oh, ah, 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 Ivan. Ivan, Ivan, lagpulpuligos tilubong ko, Ivan. Garik, isardeng ko nga rod. Saan mo isar-sardeng? Ni isa anak idumuduma. Ala, tuloy mo. Sige. Kaslak la tumtumpaw, Ivan. Magustuhan ka di. Tinaramid ko. Isumalagayam nga adto ti mga aramid ti kasjay. Tama gustuhan gayam ti babae. Iladawan man no anya ti nariknam. Diyak ma iladawan na Ivan. Awan ti balikas nga makaot ko nga mangiladawan ti nariknak itay. Ayo. Kaya't kumot nga mapadasan ko nga ti kasjay. Anya, kaya't kumot nga marikna ti di mailadawan nga rikna. Kaya't anya nga ro ti aramidek. Aramidin mo, diti aramidin ti babae ka, diti ti lalaki, kalpasan nga aramidin ti lalaki, diti inaramid ko itay. Ha? Anya ka diti jay? Guri ka, ta isurukin ka. Kastoy, agid dano ko diti lalaki, kasta. Tatan, isubom da itoy. Ha? Isubog da ita? Kapag isbom da ita? Isubsubo no ka ti babae. Andiyak kayat, Ivan. Alan kasta mo ti aramidin no ko ti babae, kalpasan nga aramidin ti lalaki, diti naramid ko king ka, jelay. Siguro, tapno no, mariknamot ti lalaki, dati di mailadawan nga narik na ti babae. Ha? Angin mo, saan nga, mariyak ka di kanyak? Sa anak mo pa yung misbo, kalpasan nga naglabarak. Jelay, kinsaan mo't na makasikog da ito eh. Panunotek pa ilaing nga rin nga. Ididamo lang siguro nga maaryak ka. Ngayon no, into nagangay, may ruwam kanton. Kaslaman lang kanyak pagisbom mo, day inagkaagkak itay. Day di nila dilaak kita, agat at taelak pa yun ta, agtirit-tiriter ti dilak itay. Ha? Sige. Ngayon, pagbitlaing Sige. Itatadi ka pinerwam. Uray, pagbitlaing. Sige. Kastoy. Isaan. Isakpul mo naman yung pinsan. Mamimpinsan, isarek mo, yan tangiwat mo dahito. Pati data itlog na. Sana. No sa dinulat pagpatinggaan na. Kasta ti magbibuyak no ka, dagiti video nga iseseda. Imagine na tan, mangmangang kay ti sabawin no hotdog. Kastoy. Basta. Nininingri ka agsagirad tangipin mo na sakit. Iyo nga basit. Kasta? Wen, kasta. Isa mo mo't isagsagad wala saan na balen. Into numaminsan latamanin. Total kit, naisubong met na pagbiit. Ruwamim tulatan ti bagim. Jelay. Sige. Anyan ti sumaranon. Agdatakan. Ta isirek ko dito yan. Tarog yan tan. Aguri ka. Daytan deti paset nga makasikog saan ka di. Uyen ka maganadak. Ti mabuibuyak. Saan da nga isarserek iji uneng deti tubog na nukwa. Tubog ti lalaki. Sige. Karti nga marudin na maturog tan. Basta sigurado nga saan anak nga masikugan na. Uyen jelay. Adon ti video nga nabuyak. Amo kon ti aramidak. No dandanin nagrawar di tubog. Sotek adagos no kwan. Tapos, sa akon to, ipugsit di tabuksit mo.
Wen, kasi ti mabibuyak no kwa. Tapno sana marugitan deti kubre kama. Punasan tantulat ti tissue wen no deti nagmurengan. Kasi gaya. Ita nga damo talaeng. Siyempre, mailang ta. Ang into nagangay, maruam tanton. Nang rona no, masansan ton nga aramidin ta. Ala, masansan nga aramidin ta kunam? Wen, no anya ti aramidin, nga panaganad, kasi ito latat aramidin. Tapno di kanto agsiksikog, jelay. Sigurado ka, Ivan? Wen, kunakmat. Sige. Sige, kasta. Ikakayang mo pa eh. Deta, ibatog ko dito yung pag-isir kakon. Aray ko. Apay, nasakit ka di unay? Wan. Apo, Diyos ko, kasalaman lang mapigisin. Aguri ka. Anya, pinagtupra ka. Kasta ti araramidin deti mabibuyak no kwa. No narigat sumrek, tupraan na sa naikot. Ay, nagarik. Ay, tapno no nagalgalis, jelay. Ay, unikan. Aray ko. Saan tan nga ipatuloy? Anya, saan na mabali na? Narugyan tan, jelay. Agsakit lagi diti puson ko no, madi matuloy. Angin nagsakit ba dito, pangisarsar ka, nagsakit dito, kukuha ka naman dito. Basta, Diyos ko, sigun nga ti mabibuyak, kasta nga talaga no damo. Anya, nasakit ka no damo. Ken agdarapay, adag pa'y sumapigis. Iti damo ka no lang nga, nasakit jelay. Saan ton nga nasangit, indon sumarno. Kasano kasakit na? Saan mat ka nga nasakit? Kasla kagat ka nulaing iti kuton. Kasano kadakkel ti kuton nga mangkagat? Ay, diya ka mo daytan. Ano san talaingin? No kayat mo, gulpiklatan, tapno naman maminsan ti sakit na. Apagbitlat sakit na. Alan, jelay. Makaamo ka, basta sa anak kasiksikugan. Ano usak ti sakit na, gaputa ipatpatig ka. Ivan, angin, tika nito nga agbidot ka. Tika nito nga agsikugak. Talaga nga ilaksid ka, kagura ka. Anya? Sigurado agjelay. Aray ko, aray. Aray! Ivan, aray ko! Aray ko, nagsakit. Palalam, nagsakit na pigisin. Anay ko, Ivan, anay ko. Ano samlaing hindi sakit na. Anay ko. Sige, numalpasin. Anay ko. Anay ko, Ivan. Anay ko. Nakalalagip launay day didamo apadas ming agasawa kasin yung taday didamo nakarik na kami iti naidumdum mga imnas tidi mailadawan nga ganas ken ragsak agingga nga inulit-ulit mi dahita nga inaramid mi gaputa na SM kami meten nga aglin na ilo at tunggal makalagip kami tunggal adagundaway mi ket pagustuhan mi tirik nami agpapas kami ti ragsak gaputa awan iti makalaped kada kami gaputa dakda kami laeng iti naelet asiled grabe
Kasla kami lagam ang payag nga kanayon. Rinabi iti kanito nga maparagsak mi titunggal maysa. Ket ay na. Kasla kami ladat langit kasinyaw. May katibanbannog mi iti trabaho mi. Malipatan mi dagiti problema mi. Ultimo pamilya mi malipatan min. Aging nga nalipatan mi dagiti saan mi nga rumbeng kumanga malipatan. Kaya di may sa nga aldaw. Abay. Apay nga agduldulo ka. Di mo ka di kahit natamakan? Nini. Anak ko. Jelay. Jelay, anak ko. Anak marigrig nam. Ay, Diyos ko. Api, agduldulo ka. Mandidiangot kang kaninta. Ay, man. Allah. Diyos ko. Apay. Sa balin samot, detan. Ayan si kahit mo sawin. Ay, fan. Kaano ka di tinaudi nga nagregla ka? Ha? Anya ko mati, pakinaigan ti. Pakinaigan ti, panagregla kan ti, panagduldulo. Awa ka diti sa baling mariklik nam. Anya ko ma. Saan nga tanga masikog ka, Jelay? Anya? Masikog ko naman. Saan ka din ako naman gaganaan ta? Nga araramitin di amin tam saan ang agsik. Uwan. Ang iman niya. Uy, Ivan. Saan ka mangrabrabak? Hindi ka saan ka mangrabrabak? Nga madadagay di gundaway nga. Nga niya. Malipatak nga irwar. Anya. Nangrunan no nakainumak. Nangrunan no anda espiritu iti nasangar kanyak. Anya. Iti kahit masaon. Saan ka sigurado no masikog? Pakawanin na kuma. Jelay. Unay kamatan. Unay kamatan, Ivan. Namnamaglaki din ka sana kagsikog. Tay pasiguradong kanya. Impanamnamam kanya. Ala, saan kagsasaon? Ala, ay na, Diyos ko. Tapno makasigurado ta. Yan na gumatang iti pagpiti. Tapno nung makasigurado ta. Iti ka nito nga maamuan tangarod nga. Masikog. Adya terami din ta. Diyak pa mo. Diyak pa mo. Tanailaw ang tamat nga agpadpada. Pakawanin na ko ma, Jelay. Jakmat nga, ninamnama nga kastoy ti mapasamak. Kagurgura ka launay. Kasano nga rutin na kitira paapta. Nagayatan damat ti amin nga naramit ta. Uy, nangin may pasiguradong kanyak, Ivan, nga sa anak tong agsikog. Gapot ako na, amom tararamidim, nga ganaan nagkakanayon. Uy, nga madadagiti gundawin nga saan kon nga naigawid ti riknak. Gapoy ti ganas na, gapoy ti ragsak nga marikrik na ta. Itati ko na ako. Ay, kasano ta pegorot nga. Kasano ta karon nga maaramid dagiti plano ta. Kasano agto pagkaron into nagdakkel ti tiyan kon. Into naganakak. Into agaw awirak to ni ti anak ta. Kita. Mabaling kamot palag trabaho. Into no di ka mabaling agtrabaho. Agsarding kanton ta siya akong ti agtrabaho. Uri siyak tulaingin. Aramidik ti amin tapno no maitid ko ti amin kasapulam ganti agbalintong anak ta. Kasano nga ro din ti panagadal ta iti kolehiyo. Dayjay ti plano ta saan ka di Ivan.
Ang imawan ti maramidan tan, Jelay. Ang dadetan. Ay na, Diyos ko, ay na, nagnarsak la ko man. Ha? Saan ka kumagsasauti kasta? Ay na, Diyos ko, ay. Naku man, nagnarsinga. Sana ko pala si Kugan. Saan ko mga impilit dati. Dati kaya't kong agbaling nga maestra. Nakumamot sa mo impilit dati na kayat mo nga engineering. Natakayat mo nga agbaling nga engineer. Uwa na nga, saan ako mga nasikugan? Awang ko matigundaway tanga nga aramid ka dagiti. Inararamid ta. Nga rason no api nga masikugag ita. Una nga, nagganas ka mo, Jelay. Nung nagpigsan to pa'y tias-asog kinaringin mo. Ay, wana ata. Sa anak ko mang saan ko kumanapadhasan. Saan mo ngayon pilit, hindi. Nagayatan tamot nga dwa. Awan ti mabalinantan. Sangwintan di anyaman nga responsibilidad nga adda kadata. Ay, kasano nga rotin siya rapap kung agbalit nga maestra. Mabalin mo tumat pa ituloy, doon makaanak ka, dumakil di anak ta. Ay na, mabakit anak ko nga agbalin nga maestra kasta. Ay, naunay ka mo ta. Kaya uray mo siya. Panunutag mo dati, arapap ko nga agbalin nga engineer. Imbes ngamin nga. Ay, na Diyos ka, imbes kag trabaho laeng ti aramidin ta. Sa bali mo. Ni. Apay pabasulin na, kasama lang nga siya taking basol. Masansan mo't nga sikat ti agawis. Anya? Malagip mo, idi napadasan tan, idi saan kan nga masaktan. Masansan nga sikat ti agawis, saan nga siya. Kit no, awisin ka, kit umanugot ka man. Ha? Basol ko pa'y? Kit mo na, naku maawisin ka. Naku, unang sul-sulisugan nakmat. Akitin nakmat nukwa. Agidata kat nakabangbang luka nga. Nakapanti ka laeng kan nakabra. Pasaray awan pa'y bram nukwa no. Agida ka. Kat no kasi kumasaan ka kung mga nagpasulisog. Tawang kumat na pasamak. Ang mga nusanak ko mga masikog ito. Apay basol ko nga'y. Kit mo na nagpasulisog ka. Basol mo ata na sisikatin ng sulisog kanyak, Jelay. Ay. Aklunen mi nga marigatan kami iti agda mga kasasaad mi kasin yung nang runa iti pinansyal. Ta medyo maselan ti panagsikog ko. Ket no ag morning sicknessak saan ako na sumrek iti trabaho. Nimet Ivan, di nantumeten may kaskaso ti trabaho na. Tapasaray ayabak mo tawagak. No damariknak tawagak ket kasta. Ag undertime iti trabaho na. Ket tilaeng na panunot min nga pamuspusan kasin yung ket agsubli kami kadagiti naganak kada kami. Agsubli kami kadagiti dadakkel mi. Angem kasano, maaklon da kami nga tapay, datatang kinanang mi. Ken anya nga tati, kasasayaatan nga approach when no, ibagami kadakwada tapno no maawat da kami, nang rona iti agda mga kasasaad mi. Balakadan dakman kasin no anya iti kasayaatan nga agdang nga aramiden mi tapno no makasubli kami kadagiti dadakkel mi tapno no matulungan da kami taaklunen mi aminen mi saan mi nga kabailan nang ron nagat ubing kami pay saan mi pay amo no anyat aramiden mi saan ko pay amo no anya digiti bawal nga kanen ti masikog kakas kanyak ket ni Ivan di namat amo no anya ti gatangen na nga makan nga mayat kanyak ken digiti maiparit kanyak. Ay na nagrigat. Nagnarsi kaglako man. Kasi yung. Naku mga mindi mga.
Sa bagay, mayat met na nursing. Ano kayat ko kung makadurbusak to, nakas nurse. Mapalinak to mat mangisuro, kadikiti agbalin nga nurse. Ito, Ivan nga men. Ivan. Api nga men nga nagalisto ka nga masulisog. Diyak lang nagbra, rabawan na ko. Oy. Saan kagkaskas ta, Jelay? Hanggang wala basol. Baka kiti pagharup ni Kasin yung kadikiti viewers na. Kit siyak tiyaking basol. At adapin nga do basol mo, abay ko ma. Kit sika mati masansan nga agawis. Kit uray pa'y Kit amo yung met. Nga no maramanan min nga babae. Kit sabol-sabulin min. Ay. Kit agbayso. No kumakasing nga sulisugin ka. Kita. Agked-ked ka kumamot sa paminsan. Ay, madi Kit nung ay di ka pagustuhan ta, sumabol kat sa bali. Oy, saan kami akas dyan? Apay. Da kayo kid o kita ni Daniel Padilla. Nini apoy ni Raman man ni Daniel Padilla. Siguro di kayat ni Catherine Bernardo no kway. So nga mamanagsabol di sa bali ng artista. Nagdarsak na ko man. Kasi yung papabasulin nak dito Jelay. Saan ko matabasol? Saan ka di? Uy, Jelay, agpamalakad takid din. DJ mo ti panggip ta, no apa nga nagsurat ta. No anya nga agdang ti aramidin ta, tapno maaklon data na datatang mo kay ni nanang ko. Tapno makasublita, tapno tulungan data. Agri ka. Abay, ikatikla ti bra. Oy, di ka mo ikikatin ta bra. Kat masikugak mo tayo, hindi nak masikugaanan at masikugak ko. Pwede mo kayat? Ha? Alan Kapi nga nakalagip ka manan. Nagitak na rin deta, nakiti nga short mo, uming ingar nga. Oy, sika nga talaga. Alan lipas mo deta surat namin kinikasin yung tari. Rugyan ta. Alan, urikat, adamit dito yun, ada sa agpit-pitik ti saklot kon. Bahala nan. Uri iputok mo iti unagan. Awan serbinan. Tanaala anak mo tan. Isa bagay. Nagangganas ngamin no, saan ko ngayon iruwar. Sige. Yeah, kasi nyong, thank you latan. Basta balakadan da kam latan. Thank you kadigiti viewers. Agore ka. Producer. Sige kasi nyo, ganda madamanan, nga aprusan. Alright, thank you so much. Ivan and Jelay, iti imburay yung pakasaritaan nyo. Ay, talaga nagrigat, nagdagsen nga problema dayta. Ket nadagsen mat, tirik na, tinaganak. No maamuan na ti kasta nga pasamak, iti anak na. Sigurado lakit di, nga saan nga nasayaat, amoy lang tan adete response when no reaksyon dagiti naganak kada kayo apaman nga maamuan da deta kasasaad yo angem amoy matan tekonadan saan nga matiis tinaganak ti anak na aya iso nga ipadas yung lagta ken no man kasta nga kagurad da kayo di da kay pala aklonen awaten iti damdamo anusan nyo malunag tulat at triknada kasi naganak yung tulata ida ket anak da kay tulata